صدق الله العظيم. Barang siapa yang mengerjakan kebajikan, baik laki-laki maupun perempuan, dalam keadaan beriman, maka pasti akan Kami berikan kepadanya kehidupan yang baik, dan akan Kami beri balasan dengan pahala yang lebih baik dari apa yang telah mereka kerjakan. Surah An-Nahl ayat 97. Yang kita hormati pengurus Musala Jadid yang sama-sama kita muliakan, jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu, angku-angku, niniak mamak, cadiak pandai, tuo ndak basabuik galang, ketek ndak basabuik namo. Umumnya jamaah tarawih witir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang kita banggakan, anak-anak peserta pesantren Ramadan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah kita bersyukur kepada Allah atas segala rahmat dan nikmat pada malam kini. Alhamdulillah, di Ramadan kini kita lah berada di malam bara kini kan? 19. Berarti puaso lah lalu 14. Lah mulai manurun, ya. Kalau ibarat urang lah mandaki, lah santai. Nah, tetapi dalam beribadah, kita makin tingkatkan, makin babanyak, makin bergegas, makin tidak ada celah untuk beribadah ke Allah, untuk mengejar penghabisan Ramadan ko, agar amal kita semakin terasa sampai akhir Ramadan. Maka kita bersyukur kepada Allah, Allah masih berikan kita kesehatan. Amin. Bermohon kepada Allah, saudara kita yang masih dalam keadaan sakit, yang terbaring di rumah, semoga Allah berikan kesembuhan. Allah angkatkan penyakitnya dan bersegera untuk diberikan kelapangan beribadah kepada Allah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Salawat serta salam kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan antaran doa, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah Musala Jadid, Tarawih Witir yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah berfirman dalam surah An-Nahl ayat 97 yang kita bacakan tadi. Ado nan kito garis bawahi, Bapak Ibu, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kato Allah, di pertengahan ayat tadi, hayatan thayyibah. Maka pasti Allah berikan kehidupan yang terbaik. Maka digarisbawahi, Bapak Ibu, pasti Allah berikan kehidupan yang terbaik untuk kita. Jadi, kalau ado masih ragu dalam iduik, masih kurang yakin, saparuah-saparuah ati, antaro iduik jo indak, itulah pamuek. Berarti ndak mau manarimo tantangan dalam iduik, ndak mau baibadah dalam iduik, berarti saparuah-saparuah manjalani kahidupan ko, dan saparuah-saparuah baribadah. Makonyo ampo sadonyo. Kalau padi ampo, kiro-kiro. Lai bisa ka sipai. Tagak sih. Ndak ado isi doh. Kalau padi ndak barisi, a nan ka diarok? Maka kata Allah, subanalah baribadah. Artinyo, khusyuklah baribadah. Maka Allah akan berikan janji, "Falanuhyiyannahu hayatan thayyibah." Allah pasti akan berikan kehidupan, hayatan thayyibah, kehidupan yang bagus untuk kita. Di penghujung ayat, apa kata Allah katakan? "Walanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun," kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan akan Kami berikan dengan pahala yang lebih baik. Dari apa yang telah mereka kerjakan, ma kanu ya'malun. Apo nan kito karajokan, itu yang Allah akan berikan kito kehidupan yang terbaik. Pertanyaannyo kini, umua yang lah talonsong, 70, 60, 40, lah talonsong. Tiok tahun marayakan hari ulang tahun. A kecek cucu, selamat ulang tahun. A kecek anak, selamat ulang tahun, Ma, Pa. Berarti itu bakurang jatah. Jatah itu. Makonyo, kalau kito masuak umua yang lah lewat itu, pabanyaklah badoa. Jadi sampai ustaz kito, imam kito, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, panjangkan umur. Binuri hidayatina. Berikan cahaya dan hidayah. Wa rizqan halalan thayyiban. Rizki yang halal lagi baik. Nah, ini biasa dia tuyul lah baco. Kok itu nak dibaco? Doa ka mati. Ya, Bu? Bapak Ibu jamaah tarawih dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mako barasakan firman Allah nan kito bacokan ko, Bapak Ibu, dalam tafsir Al-Qurtubi yang dikeluarkan oleh Imam Al-Qurtubi, ada empat resep kalau ingin manusia ini mendapatkan kehidupan terbaik. Yang catat, ada empat resep manusia yang terbaik, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, disampaikan oleh Al-Imam. Semoga kita masuk ke dalam yang terbaik. Amin. Kita cari yang pertama. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa doa nan selalu kita baca? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, berikanlah kebahagiaan hidup di dunia dan di akhirat. Wa qina adzabannar, dan lapehkanlah kami dari api narako. Sapanjang doa nan kito baco, doa minta rasaki, doa minta dikabulkan sagalo permintaan di dunia ko. Dibarikan kelapangan, ditutuik dengan doa itu. Bahkan ado lo sampai doa. Ka situ doa ujuangnyo. Oleh guru-guru kito, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Nah, cubolah itu. Ado tingga doa tu doh. Ndak dapek di ibu doa tu. Ndak dapek. Pak Pari ampek urang suaronyo. Kanyang lah pari ka. Ya. Nah. Bapak Ibu, apo resep nan partamo, kato Al-Imam, kalau ingin mendapatkan bahagia hidup manusia pilihan terbaik, ndak merugi? Maka dalam tafsir Al-Qurtubi dijelaskan, yang pertama manusia pilihan itu adalah manusia yang menolong atau mensyiarkan agama Allah. Nah, itu. Baa itu, Ustaz? Iyo. Allah berfirman, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. Wahai orang-orang yang beriman, tolonglah agama Allah, Allah akan tolong kamu. ويثبت أقدامكم, Allah akan kokohkan kedudukanmu. Sia nan manyampaian? Ustaz, guru-guru kito. Sia nan punyo ayat Al-Quran? Allah. Firman Allah. Ado lai kito ka dunia ko lah ado, Pak. Firman Allah. Al-Quran sabagian yang besarnya Allah turunkan di bulan suci Ramadan. Alun lai kito lah ado. Ayat Allah yang menyampaikan itu dalam surah Muhammad, "Hai orang yang beriman, tolonglah agama Allah. Allah pun akan tolong kamu. Allah akan kokohkan kedudukan." Ustaz, baa caro manolong agamo Allah tu? Ndak jauah kito caliak, Bapak Ibu. Ko ibu-ibu kini, Pak, mensyiarkan agama Allah. Siang kito bapuaso, baangek-angek, bapaneh, lapa. Kok bisa siang hari tu minum-minum, ah, tapi dek kawajiban, dek mancari ridho Allah, ditahan yang membatalkan puaso. Siang, malam, baitu pulo, maqama Ramadan, tagak untuak batarawih, bawitir, untuak malakukan suruhan baibadah ka Allah. Apakah tidak dinilai oleh Allah untuk syiar menolong agama Allah dan kewajiban kita? Dinilai. Bapak Ibu jamaah tarawih dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, mako janlah bamaleh-maleh. Kalau kito bamaleh-maleh baibadah, maleh-maleh untuak mensyiarkan, manolong agamo Allah, Allah ndak pun mamandang kito. Allah ndak mengistimewakan kito. Ha. Jadi dari kini, mumpung Ramadan masih panjang, masih lai lamo lai, kito paelokan, kito tingkatkan, kito seriuskan, kito khusyuk dalam baibadah. Kito tolong agamo Allah, Allah akan tolong kito. Ustaz, makin bakurang, Ustaz, ah. Ah, bakurang. Yo, Pak musajik makin bakurang. Ah, tantu awak ni. Pak musala bakurang. Awak ni. Dari awal lai rami pado iko, takumpua 400, baa malam isuak 700 lai. Surang urang 50,000. Ah, kiro-kiro. Ustaz, banyak di Bali, Ustaz. Urang hari rayo, Ustaz. Lah banyak catatan dari Bali. Itulah saketek Pak Ustaz, Ustaz. Bapak Ibu, yakin, kalau kito di jalan Allah, apo kato Allah disampaikan di guru kito? Auzubillahi minasyaitonirrajim. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Sangko-sangko, baa kiro-kiro ado sapakiriman minantu atau anak beko. Dalam catatan 1 juta surang, ruponyo agiah beko 3 juta surang. Baa kiro-kiro tu? Ah! Nah, tadi dicatat 1 juta, anak si anu 1 juta, anak si anu 1 juta, ado tujuah urang, 7 juta, lah ka bagi sado. Tapi dek rajin bainfak, basadakah, ondeh. Ah, dapek minantu THR nan biaso, 50 juta, kini 25 juta kalua. Iyo, nah, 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 nah. Agiahlah, amak, agak 3 juta, amak. Ondeh, sanang agak. Sia nan bakaja tu? Ndak diminta-minta dah. 10 ari urang karajo, kalua. Caliak di rekening mah. Ondeh, saketek sampai banyak. Cukuik. Saketek sampai banyak. Ah. Saketek cukuik, banyak sampai. Oh, itu. Ndak lah. Ado duo itu. Ai, ndak ondeh-ondeh, sabuik lah ondeh mah. Banyak diagiah ondeh mande lo, deh, bako banyak nak ni ko. Basa-basi. Abang nak di kampuang, abih bali baju rayo, tidak. Bako banyak diagiah. Basa-basi. Jan bapikia lai. Jan bapikia lai, tarimo sajo kecek. Urang gaek ka mode tu. Ondeh ko banyak, saketek risau, banyak risau lo. Di siko lai tadi indak ko. Saketek cukuik, banyak sampai. Alhamdulillah. Balabiah lo. Partamo-kan masjid nan jadi. Ondeh. Nah, bisuak ado di balakang tanah kurang. Yo, tambah nyo. Tambah gadang musala awak bisuak. Tambah lo ka sampiang. Ustaz, waduh, aduh, tu, Pak. Masya Allah. Nah, kok lantai tigo, kok ragu lo, kok ngajik. Kalau ka baliak, boy, luar biasa. Ka baliak, model masih nah, yo, lima ni, kata. Vitamin, ah. Mudah-mudahan. Ah, dia nampak gadang beko kan beto. Saketek itu tadi. Isi musala itu lo. Saketek cukuik, banyak sampai. Kalau lah gadang beko, bagondong lo lah dia. Haji pola sajo. Musala aja itu. Ini musalanya tapi salaweh musaji, Baiturrahman. Agak Siti Rahmat. Takaji lah. Jan salah lai, Bapak Ibu. Ko indak dek mau ditukar lo model ko. Lah jalan-jalan ka rumah saya. kito, caliak lo, ah. Amak-amak ko YouTube juo, tapi cucu. Cubo caliak lah, cu. Nah, caliak musajik di Dharmasraya ini ko. Model Ka'bah. Caliaklah ka tabiat. Urang maliliang tawaf tu. Model itu bana. Itam lo lagi ya. Iyo, model itu masuak, raso masuak dalam Ka'bah, wak. Dharmasraya tampek tu, wak. Babeda, urang musajik pakai kubah, ya, pakai kubah tu. Model petak lo, model Ka'bah buek. Eh, dapek lai. Lah tibo sinan masuak, raso Rajo Salman masuak ka Ka'bah tu, se. Cubolah, kok jalan-jalan bisuak, kok jalan-jalan ka musajik Ridwan Kamil tu cari. Jauah lah di ujuang nagari nak, di Jawa Barat. Dharmasraya ndak cigok doh. Walaupun di tangah sawit, eh. Tapi, bangunannyo unik, babeda, ndak samo jo awak doh. Kalau ado nampak tu doh. Itu tagak kini kuah model Ka'bah. Petak, baa Ka'bah model itu, payah mancaliaknyo, cari di YouTube. Ah, itu apak ibu. Pai ka sinan bisuak bari rayo. Ah, ado uda, bawa uda, uda, awak situ yo. Yang ndak ado. Yang ndak ado, aduh, bawa lah cucu. Cari uda baru. Paham ya? Oh, di bawah. Ah, ada PPN itu. Ah, gratis itu, PPN. Paling jual lah, salah itu. Urang tahu, urang apo sih di bawah? Urang mana itu? Urang Pemprov di bawah. Apo ni kan Dharmasraya? Eh. Ambo sampai satahun Dharmasraya tu. Ambo sakolah di Dharmasraya dulu, Mak. Ko rencana rayo katigo ka pai Dharmasraya, Mak. Oh, dari mana? Cakap lapar lu. Ambo telepon lah guru musik ko. Nah, 2 hari yang lalu guru ambo telepon. Nah, video call. Nah, pondok pesantren ambo di situ. Dharmasraya. Ampek satangah taun lo sinan. Ah, lah masuak ka Sitiong, eh. Lah masuak ka Pangkoranji, eh. Nah, sinan tu, Mak. Ah, lah bagereja situ tu, Mak. Silo. Apolai bisa tu lo Ka'bah. Ah, salahnyo panunjuak arah. Pirai, Mak. Masalah. Ada catatan, Mak. Saminggu ka beda. Oh iyo, wajib, oh iyo. Ah, yang di bawah lah. Di bawah sendiri, Ustaz. Nah, model itu kita. Rancak. Kalau di Ridwan Kamil, lain model musajik tu, ya. Nah, iko lah model Ka'bah nyo buek tu. Mana kan yang rancak itu? Ya, tasiro dah apa? Oh, cari, eh, wah, rancak lu model. Wah, itulah modelnyo. Full AC lah tu. Pakai AC lah di dalam, eh. Nah, kalau ingin masuk ka Ka'bah, cubo caliak sinan tu dulu. Ah, mereka lah Ka'bah. Ka'bah tu kosong dalam ni. Ya. Ah, tak, musajik ni model tu. Ado di nagari awak. Alhamdulillah. Nah, jadi, orang yang terbaik itu syiarkan agama Allah. Ah, wisata religi itu, itu tu, Mak, mensyiarkan agama Allah. Satu. Yang kedua, manusia pilihan, kato Al-Imam, yang terbaik itu adalah manusia yang ingin mendapatkan manisnya beribadah. Ndak manih gulo sajo nyo rasoan tu. Manih madu, manih baibadah. Ya. Manih baibadah, Bapak Ibu. Yo khusyuk salat tu. Allahu Akbar. Alhamdulillah, konsentrasi pamana di dalam salat. Tapi kini kan indak, ayat dibaco, Al-Fatihah dibaco, tarompa baru nan dibaliak tadi takana tu mah. Di ma latak tarompa tadi, Pak? Kunci di ma talatak tadi? Mudah mangana nan lupo satiok salat. Cubolah. Nan lupo kanalah satiok salat takana. Nyo agiah di setan kuat je. Supayo awak ndak konsentrasi sudah salat. Sudah salat. Sampai hari lai baru dicaliak. Ha. Memang dia. Jadi, nan lupo, nan ndak mudah takana, satiok salat takana. Jadi, ditanyo, "Ustaz, baa ukuran awak khusyuk kok kini, Ustaz?" Ayo, agak babeda. Kalau sahabat Nabi, orang-orang tabi'in, para ulama-ulama, itu luar biasa. Payah. Kalau dicucuak lai jo pisau, ndak taraso tu doh. Kalau awak nyo gigik di rangik, digigik di rangik, malapak awak. Rangik je. Nah, Bapak Ibu jamaah Allah Subhanahu wa Taala. Maka, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada tiga golongan manusia yang mendapatkan manisnya beramal beribadah. Siapa tu? Satu, orang yang cinta kepada Allah. Yang kedua, orang yang cinta kepada Rasulullah. Nan katigo tu mungkin nan ka untuak kito. Kalau ditanyo anak SD, lai cinta ka Allah? Lai. Lai cinta ka Rasulullah? Lai. Nan katigo ko mungkin ko ndak payah. Siapa itu? Manusia yang tidak mau kembali berbuat maksiat. Diumpamakan dia dilemparkan ke dalam nerakanya Allah. Aku gak bagitu hati. Inyo takuik baliak untuak berbuat doso. Tapi nan kini, Pak, Ustaz, kini katigo kali khatam Al-Quran. Basuo banyak mananyo, tobat nasuha. Oh, di mana tobat nasuha? Lai tobat sabalado. Baa tobat sabalado? Kalau mangangah tu, lah mangangah. Ah, dibuek tu baliak bisuak, baliak lemak. Ah, ado setan, ado kutu lagi. Ampun, Ustaz, nak ka makan sabalado doh. Duo hari lai nyo buek di manantu. Ah, lah ganti. Campur lo tungkai. Baru bau deh. Ado lo buek taruang. Dah lo makan. Ah, itu tobat, Pak. Maka tobat yang model itu, tu samo jo main-main. Tapi tobat nan sabananyo, tobat nasuha. Nan kaduo, apo nan Ustaz? Nan katigo, qanaah. Qanaah tu, Pak. Apa maksud dari qanaah, Bapak Ibu jamaah? Tarawih itu dari Allah Subhanahu wa Taala, maraso cukuik yang Allah berikan. Ujung dari qanaah tu adalah bersyukur. Nah, itu tadi. Bara nan nyo agiah dek Uda, rasaki ditarimo. Alhamdulillah. Ya, iko nan dapek kini ko, agak bakurang kini ko. Mako, buliah kami di Semen Padang ko, anam nan baraso, biaso, nan kini duo nan baraso, nyo nan sadang, duo nan baraso. Agak prihatin kini ko. Tapi buliah kito maesa, tak buliah, alhamdulillah. Qanaah. Ah, mako ditujukan kepada amak-amak, para ibu-ibu. Kalau wanita salehah, Inyo akan manarimo apo adonyo. Pokoknyo lai pulang jo udah, lai sanang tengok. Ada. Bialah bakurang rasaki ko, pokoknyo udah lai pulang tiok ari. Apo dah lambek ni, udah pulang tiok ari dah. Lai nampak yo udah, Abah. Ustaz, kami ado nampak udah. Dari panggia dari Tuhan. Di doa, marawang kami tiok malam ko, Ustaz. Tiok malam marawang deh, entahlah kok takana dulu. Masuk mudo. Ustaz, ko bia maratok kami je, Mak. Ndak. Paralu dikana, kok lupo, Mak. Manga kok takalo, Mak. Kami nan laki-laki bapak ko, pai buati. Kok ndak dikana. Walaupun lah ndak ado lai, tapi secaro lahiriahnyo manunggu doa dari istri saleh, salehah. Kami lah yatim piatu, Pak Ustaz. Urang tuo ndak ado, udah ndak ado, badoalah banyak. Ado pakawan doa. Ha. Jadi, qanaah tu ujuangnyo bersyukur. Maka kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Jangan kamu selalu melihat ke atas, tapi lihatlah ke bawah. Kalau selalu mancaliak ka ateh, akan termasuk kamu orang yang mengkufuri nikmat Allah." Manangadah se ka ateh. Baganti. Tetangga bali kulkas baru, awak supayo dapek Nmax baru. Tetangga bali oto baru, awak supayo dapek rumah baru. Tetangga dapek udah baru, awak dapek labiah lo dari itu. Kacau. Supayo di ateh taruih. Kalau selalu dicaliak ka ateh, makanya hubbud dunya, mako cinto terlalu ka dunia, kito akan dipabudak dengan hawa nafsu. Buliah cari rasaki arato, tapi ingek, jan untuak mancari kasanangan dunia sajo. Bapak Ibu, iko nan katigo, mako paralu kito mamiliki sifat qanaah. Ujuangnyo bersyukur kepada Allah. Kaampek. Nan kaampek, resep manusia pilihan tu adalah mencari rezeki yang halal. Paralu rezeki yang halal dicari. Paralu. Caliaklah rumah yang ketek sederhana kau di situ. Rumah yang gadungan banyak kesedihan. Umumnyo, ndak ado sadoi tu. Ciek-ciek. Ciek-ciek. Ya. Nah, mako Rasul manyampaikan, Bapak Ibu, apo kato Nabi? Bismillahirrahmanirrahim. Inna likulli ummatin fitnah, wa fitnati ummatil mal. Sesungguhnya manusia pasti diuji, dan ujian terbesar itu adalah harta. Nah, jadi harta itu adalah ujian terbesar. Ustaz, bawa ka iduik. Arato dari cari walau cari. Silakan cari. Kata Rasulullah dalam hadis beliau, pergunakan waktu mudamu sebelum tua, pergunakan masa kaya sebelum miskin. Ah, tu kan disuruah kito kayo tu. Tapi arato tu dengan caro yang halal. Jan malipek dalam, kawan, tetangga di Batam, awak dapek arato kasanangan dalam hal waris, contoh, ya. Saudaro kito, kito ambiak paburuan, akhirnyo dapek warisan, awak yo sadonyo salah kito. Bapak Ibu, maka harta yang halal itu, insya Allah, ujungnya adalah Allah berikan keberkahan. Dari ujung dari harta yang rezeki yang halal itu adalah berkah. Anak petani pemulung, banyak yang doktor, banyak yang profesor. Sampai sekolahnyo. Tapi yang lah cukuik, ado yang sampai, banyak yang indak. Bapak Ibu, iko resep untuk menjadi manusia terbaik, terpilih di mata Allah, kata Al-Imam. Mako, pabanyaklah badoa. Rabbana atina fid dunya.